nĩ kana Ngai Yesũ ũkoneke, tũikoneke, lakini we Yesũ ũkoneke. Vai wa kũvw'ananwa naku Mwĩai. Tata, nĩtwakũthaitha, Ngai, tũithyambĩĩa kĩthaitho kĩĩ, Ngai, eka ũkambĩĩe vamwe naitũ. Yesũ, nĩtwakwĩta ũkathee na vinya mũnene, nĩ kana Yesũ ũkekĩe maleno maitũ vinya, nĩ kana tũkakũtaĩe, nũndũ wĩ mũnene na vai ũngĩ ũvw'aa taku. Osa nguma na ngatho, nũndũ nĩ syaku. Na nĩ ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ nĩtwavoya, ndwasye amen. Amen. Haleluya, haleluya. Twenda kũmũtaĩa Ngai na mbathi. We vala wĩ, no ũngame wĩ ngalĩnĩ, wĩ vala wĩ, nĩ kana wĩthĩe nĩtwataĩa Yesũ. Ũndũ Yesũ atũmbie nĩ kana tũmũthaithae, nĩ kana tũmũkĩlye, na itw'ĩ tũka vandũnĩ vaa, nĩ kana tũtine kũsũnga na kwinĩa Yesũ. Haleluya. Twende tunakola. Haleluya. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, mwa wĩ Ngai. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Wĩ Ngai, nene mwa wĩ Ngai, taĩwa. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Wĩ Ngai mwambĩlĩlyo, wĩ Ngai mũminũkĩlyo. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ha, wĩ Ngai wĩkwatyo wakwa, wĩ Ngai mwa wĩ Ngai. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Oh, wĩ Ngai wĩkwatyo wakwa, wĩ Ngai mwa wĩ Ngai. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai mwa wĩ Ngai. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ha, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai na Yesũ wakwa. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ha, wĩ Ngai wĩkwatyo wakwa, wĩ Ngai mwa wĩ Ngai. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ha, wĩ Ngai mũnene, mwa wĩ Ngai mwa sakuma. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ha, wĩ Ngai wĩtanĩo witũ, wĩ Ngai mwana Yesũ. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ha, wĩ Ngai taĩwa, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ha, wĩ Ngai wĩkwatyo witũ, wĩ Ngai mwa wĩ Ngai. Wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ha, wĩ Ngai taĩwa, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Haleluya. Wĩ Ngai. Oh, wĩ Ngai wĩkwatyo wakwa, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ha, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Oh. Wĩ Ngai. Ha, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai mwa wĩ Ngai, wĩ. Wĩ Ngai. Oh. Wĩ Ngai. Ha, wĩ Ngai nene mwa wĩ Ngai, wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Oh. Wĩ Ngai. Ha, wĩ Ngai wĩkwatyo wakwa, wĩ Ngai mwa wĩ Ngai. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, oh, wĩ Ngai. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Wapi shangwe na vigelegele, gele, gele, gele. Haleluya, haleluya. Inua Yesu, inua. Inua. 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 Bariki Yesu, bariki. Bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki. Wapi shangwe na vigelegele, gele. Songea Yesu manye. Wasonga wĩ vala wĩ, ona kama wĩ ngalĩnĩ. Songa wĩ nyũmba. Yesũ atũmbie tũmũthaitha. Haleluya. Teremka, teremka. Twende chini, chini. Shuka chini, chini. Chini Jeconias. Chini Kadeiko. Chini, chini, chini. Wapi shangwe na vigelegele? Haleluya. Hakuna moko, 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 moko. Haleluya. Kĩthaitho kĩĩ nĩ kyaku, Yesũ, thea wose. Kĩthaitho kĩĩ nĩ kyaku, Yesũ, thea wose. Kĩthaitho kĩĩ nĩ kyaku, Tata, thea wose. Kĩthaitho kĩĩ nĩ kyaku, Yesũ, thea wose. Kĩthaitho kĩĩ nĩ kyaku, Tata, thea wose. Kĩthaitho kĩĩ nĩ kyaku, Yesũ, thea wose. Kĩthaitho kĩĩ nĩ kyaku, Tata, thea wose. Kĩthaitho kĩĩ nĩ kyaku, Yesũ, thea wose. Ũthaitho nĩ wa Nĩngakũtananĩa wose. Yesũ theea wose. Oh, Yesũ theea wose. Oh, Tata theea wose. Oh, Masia theea wose. Oh, Tata theea wose. Oh, Tata theea wose. Oh, Masia theea wose. Oh, Tata theea wose. Ah, Masia theea wose. Oh, Tata theea wose. Wapi shangwe na vigelegele, gelegele? Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Wapi shangwe na vigelegele? Haya, tusikie mlio wa kinanda sasa. Na kila mtu tunasonga. Wow, tuli. Etawa Jeconias. Yeah. Haya, weka mikono juu, ile mambo maku yolo, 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 yolo. Twende, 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 bau. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na hatakuwepo. Imba, hakuna. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na hatakuwepo. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na hatakuwepo. Imba, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na hatakuwepo. Imba, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na hata, oh, imba, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Nasema leo. Oh, imba, hakuna Mungu kama wewe. Oh, Baba. Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Na hakuna na hata. Nimetembea, nimetembea kote, kote. Nimetafuta kote, kote. Nimezunguka. Oh, hakuna na hata. Oh, imba, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu. We, oh, hakuna Mungu. Hakuna, imba, hakuna. Hakuna Mungu. Nasema Mungu. Wewe, hakuna na hata. Imba, hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu. Hakuna Mungu. Hakuna na hatakuwepo. Kũnĩa Yesũ moko, kũnĩa Yesũ moko wĩ vala wĩ. Twavikie saa ĩseo ya kũthaitha na kũkĩlya Ngai, nũndũ nĩwaĩlĩte kũthaithawa. Hakuna Mungu kama wewe. Vai Ngai wa kũvw'ananwa naku Yesũ. Wĩ Ngai ũtaalyũka. Myũnthĩ no yalyũke, lakini Yeova ndũkaalyũka, wĩ Ngai. Nĩtũkũnenevya, nĩtũkũnenevya, osa nguma na ngatho. Haleluya, Mungu. Oh, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Nasema hakuna mwingine tena, hakuna Baba wa mbinguni. Nasema hakuna mwingine tena. Haleluya. Nasema leo hakuna mwingine. Nasema leo hakuna. Nasema leo hakuna mwingine tena, ila Baba. Nasema leo hakuna. Shalabrakata ya bosa. Oh, nasema leo hakuna mwingine. Vai ũngĩ taku. Oh, Baba, hakuna. Hakuna. Oh, wewe ni Mungu. Amen. Haleluya. Wewe ni Mungu. Shalabakata ya bosa. Oh, oh, unatawala. Haleluya. Unatawala. Shakalabadeshekelebana. Haleluya. Hakuna kama wewe, Yesu. Haleluya. Hakuna kama wewe. Amen. Haleluya. Wewe watosha. Haleluya. Wewe watosha. Amen. Haleluya. Oh, wewe waweza, yeah. Oh, haleluya. Wewe waweza. Haleluya. Oh, waweza, waweza, waweza Mwokozi. Waweza mambo yote. Wewe mwaminifu. Imba wawe. Oh, wawe. Baba waweza. Waweza Baba, waweza mambo. Haleluya. Imba waweza. Wawe. Wawe, waweza. Shakata yabo. Waweza mambo. Haleluya. Imba wawe, wawe, wawe. Shakatela bosa teleba. Waweza mambo. Shakatala babo sekereba. Otukubaida Yehova. Osakumanangaba Yehova. Hakuna kama wewe. Wĩ Ngai. Oh, shakarabradekata. We worship you, nĩtũkũthaitha. Vai Ngai ũngĩ taku Yeova. Ndũvw'ananwa na kĩndũ. Nĩwaĩle kuma Yeova. Nĩwaĩle kũthaithwa. Shakaradoma. Yapriketelebrahanda. Lebelebakanda. Oriidikataba. Oh, thaithwa, thaithwa. Nĩwaĩlwe kũthaithwa. Nĩwaĩlwe kũkĩlw'a. Vai Ngai ũngĩ. Shakatelebra. Shalabagandala. Leketelebraha. Wĩ Ngai, wĩ Ngai. Osakuma. Taiwa Yeova. Nenevwa Yeova. Yalabosakaba. Yelebalabakota. Wĩ Ngai we mama. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Oh, labashakalababosete. Oh, shalabalebehedea. Yelebriabosayaboa. Shakatalabadeseteleba. Yebebebebebe. Hallelujah. Nenevwa. Nenevwa. Yesũ, nĩ neema, nĩ neema Yesũ, nĩ neema. Oh, ndyaona Ngai. Yesũ nĩ neema Yesũ, nĩ ndyaona, ndyaona Ngai. Yesũ nĩ neema Yesũ, nĩ ndyaona, ndyaona Ngai taku. Ũla ũtiasya mathiko akanengane thayũ. Ndyaona Ngai taku. Nĩ neema Yesũ, nĩ neema. Ũnenevye Yesũ, nĩ neema. Ndyaona, ndyaona Ngai. Yesũ nĩ neema. Nĩ neema Yesũ. Ndyaona, ndyaona Ngai. Neema Yesũ. Tũvoye nũndũ wa mũtavany'a ũla ũkwĩthĩa aete ndeto sya Ngai. Nĩ mũvea Mwĩai Ngai, nũkethĩa wĩ mũlũngalu, ũseo waku wĩ wendo nĩwĩkalaa tene na tene. Na maandĩko metwĩa kĩthito kyaku nĩ kwa nzyawa syonthe. Nĩ mũvea nũndũ wa ũtwonea ũseo na kũtwĩkalya thayũ o na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kĩsyaonĩ kitũ, nĩ kana Mũsumbĩ ũmũnthĩ tũkwate ndeto yaku kuma kwa mũndũ waku. Twakũvoya ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, ũtũnenge matũ ma kwĩw'a ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Ndeto yaku, vala ũvoo ũũ ũvikĩte, andũ mekavĩngĩĩswe nĩ Satani, makatulĩe vala maĩ na makew'e ndeto yaku. Nĩtwavoya ũvoo ũũ ũkaĩle mathayũnĩ ma andũ ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Nĩ mũvea Ngai nũndũ wa kĩla ũmwe wavika vandũnĩ vaa na kĩla ũmwe wĩthukĩĩsye, mũathime na mũkitĩe makaũ ala me mbee wake. Nĩ mũvea nũndũ wĩ Ngai na nũtwendete. Syĩtwa yaku ĩkathwe na ĩtaĩwa mũno, na nĩ syĩtwanĩ ya Yesũ nĩtwavoya na kũĩkĩĩa. Amen. Vau nĩvo tavikĩĩa na kũminĩĩa kĩthaitho kitũ kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya kũmũkumya na kũmũtaĩa Mwĩai. Na ĩndĩ o ndatĩka mbũthũ nĩtũkwĩtha tĩkwata mũtavany'a witũ wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na ĩndĩ ekai tambe ũkwata maũtũmani menyu ala mũvikĩĩte na kũtũma. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa kwĩthĩnĩkya na kwosa ĩvuso ya kũsisya Mũtongoi TV, na ĩndĩ ũkona nĩ waĩlu ũkavikĩĩa na ũtũma ũtũmani waku nthĩnĩ wa namba itũ ya studio. Na ĩndĩ mbĩtĩkĩlii nĩsome maũtũmani manini na tĩsyokethya nĩtũkwĩtha tĩkwata mũtavany'a witũ wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ũmwe aĩtye, "Ni Zipporah Martha, salimia hao watu wa Mungu sana. Purity nilimjua na nyimbo zake za kwanza akiwa Kitui County. Place inaitwa Chuso. Naye Mwindi nilimjua at Kabaa. Mungu awabariki sana." Ũngĩ akasya, "Nĩloelete nĩ Kabaa, Ngai namwathime." Ũngĩ akasya, "Tũendee na kũathimwa nĩ Grace Mbithe vaa Githurai 45." Ũngĩ akasya, "Praise God this morning. Thank you very much for bringing these wonderful soldiers of Christ. Na Ngai nakũathime." Ũngĩ akasya, "Veronica nĩ mũtheu, nĩloele nĩ Kibwezi, Mũtongoi nĩ yitũ." Na ĩndĩ Ngai namwathime. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa maũsũngĩo ala mwavikĩĩa na kũtũma nthĩnĩ wa ĩkũlyo ĩla nĩvikĩĩte na kũmũkũlya mũsoanĩ witũ wa kũlilikana wa kana Yeova nĩwe mũĩthi wakwa, ndikaĩwa nĩ kĩndũ. Aingĩ menyu nĩnoona mavikĩĩte na kũsũngĩa ũsũngĩo ũla waĩlĩte, na mũsoa ũsu umĩte nthĩnĩ wa Savulĩ wa 23 na mũsoa wa mbee. Na ĩndĩ, ekai tũkwate mũtavany'a witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla nĩ Paul Kĩatinĩ, na tũisyoka nĩtũkwĩtha tũivikĩĩa na kũmanya savalĩ na mũendo wa aini maitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla nĩ Purity Kateiko wa Ũtao, nake Gregory Mũindi wa Tata wa Mĩkate. Ekai tũkwate mũtavany'a witũ wa ũmũnthĩ. Oh, haleluya. Mũsyaĩĩsya wakwa wĩ vala wĩ, nĩnaũkethya ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Masyĩtwa makwa nĩ Apostle Paul Kĩatine, kuma kanisanĩ wa Victory Breakthrough Center, vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Embakasi, vandũ vetawa Tasia. Na nĩtũngĩa Ngai mũvea, nĩkwĩthĩa nĩ Ngai mũseo, nũndangĩĩte, nandekea naĩ syakwa. Ngĩsyoka nĩtũnge mũvea ĩngĩ nũndũ waku kũkwata mwanya ũsu wĩ naw'o, ũvingũĩte TV yaku, Mũtongoi TV, na Ngai athime TV ya Mũtongoi, all the directors and the staffs. God bless you. Wĩthĩe wĩsisya kwĩsĩla online, simũnĩ, popote wĩ, TV-nĩ direct, ĩnaũthokya kĩlungunĩ kĩĩ kwa matei ma Ngai ũla wĩ thayũ. Nĩkwĩthĩa nĩwe waseũvya mwanya ũũ, nĩtonya kũũngama vaa ngwete ndeto yake mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ ala methĩte maendee maũtũnga mathayũ, mĩkalĩle ya andũ nthĩ. Lakini kwĩ mbua, kũte mbua, kwĩ sua, kũte sua, ũtukũ, mũthenya, Yesũ nĩ Mwĩai. Na aasya katika maandĩko make Mbivilianĩ, ala mamwĩkwatasya, ona kwĩlye ata, maikatonya kũsonokw'a. Nĩenda ũtonya ũneena na mũndũ ũmwendete wĩ vandũ wĩ, ũmũtũmĩe SMS, ũmũkũnĩe, ũmwĩe navingũe TV ya Mũtongoi, pena report yake kuma kwa Ngai ũla wamũmbie. Syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Tũtanaendeea, eka twambe ũvoya. Wĩ vala wĩ, no tũvoye. Asa Ngai wa ĩtunĩ, syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, we wĩ Ngai mũseo. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai wa thayũ, wĩ Ngai ũtashindawa. Nĩnoka mbee waku ta mũthũkũmi waku kũkĩlya syĩtwa yaku na kwĩthaitha. Nĩkwĩthĩa vaingwa ĩsyĩtwa yĩngĩ Mbivilia ĩwetete ĩũlũ wa sua, ungu wa sua, ĩũlũ wa nthĩ, na ungu wa nthĩ, ĩ vinya ta ĩsyĩtwa ya Yesũ Klĩsto, ĩsyĩtwa ĩtangĩĩaa, ĩsyĩtwa ya Mũtangĩĩi, ĩsyĩtwa ya Mwovosya waitũ. Nĩnoka mbee waku ngĩũkĩlya nthĩ yaitũ, ngyũkĩlya atongoi maitũ, ngyũkĩlya kanisa, ngyũkĩlya mũsyaĩĩsya. E vala wĩ, mwana wa Ngai, ũkeke nesa na kũmũvikĩa, ũkamũathime. Vosya awau, kiakisya ala makwenda ũkiakisyo, na ũkĩka ta Ngai, na kwenda kwaku kũkanĩe katika maũndũ onthe, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Ĩnavoya mauta ma Veva Mũtheu makite kanyw'a wakwa, makite ũĩmĩ wakwa, ndeto ĩla yaku ũkwenda ĩvikĩe andũ maku, ĩsĩle vala nĩĩ na ĩmavikĩa. Ũvosya awau na ũkĩka ta Ngai, nĩkwĩthĩwe Ngai. Syĩtwanĩ ya Yesũ nĩtwavoya. Amen. Ve ndeto ĩthĩte ĩisumbũa kuma kĩndũ kwakya saa 4, ĩkĩiwe ngoonĩ yakwa nĩ Ngai kwĩsĩla Veva Mũtheu. Na nĩenda kũthi ũneena ndeto ĩsu kũla wĩ. Vingũa matũ maku nesa, eka mũndũ wa nthĩnĩ akew'e, nũndũ lĩu ũũ nĩ wa kĩveva. Ĩndĩ ndiũneena vevanĩ, nĩneena na mwĩĩ. Ĩndĩ yu no mpaka ũseũvye mwĩĩ, nũndũ mwĩĩ, veva amina kũsindwa, mwĩĩ wĩthĩawa wambĩĩa ũsindwa. Veva ambĩĩa ũkwata vinya, mwĩĩ wĩthĩawa wambĩĩa ũkwata vinya. Nĩkyo Mbivilia ĩkwasya kana vaĩ mwambĩlĩlyonĩ vaĩ ndeto. Ndeto ĩsu vaĩ mũndũ wamyonaa, nũndũ e mwambĩlĩlyonĩ. Na yu nĩenda ũkwete ndeto ĩno ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Nĩnasya atĩĩ, vethĩĩtwe na maũndũ maingĩ nthĩ yonthe, ti Kenya ve voka, ti Masakũ, ti Kitui, ti Ilovi, ti Makueni, kwĩthĩĩtwe na maũndũ maingĩ kuma ĩvinda ĩla kweethĩiwe na nzeve ĩno ya corona. Maũndũ mathokwana, maũndũ mathũka, andũ mambĩĩa ũkosa mawĩa, andũ mambĩĩa, na ĩndĩ yu wasisya ũkĩthĩa mbua nĩvikie vandũ nayo nĩtekwenda ũtila. Yani, andũ business syĩndũ ethĩa nĩ nthũku. Nĩenda ũkwĩa atĩĩ, osa vinya nthĩnĩ wa Ngai. Andũ nĩmatonya kũvalũkya, andũ nĩmatonya kũlea ũkwĩthukĩĩsya, andũ nĩmatonya kũkwatha syĩndũ na ilea kalea kwanĩa. Ĩndĩ ĩtuĩ ĩ Ngai ũtathanaa syĩndũ na alea kwanĩsya. Easyo katika maandĩko maseu, mĩao yake kana syathĩ syake nĩ ĩĩ na amina, kana yes and amina. Nde ũndũ ũkakwatha kĩndũ alee kũkyanĩsya. Na nũkĩte vaa ngyasya, ve andũ methĩte me aũmĩsye. Na ndonya kwasya ũmĩtw'e, na ngoo yaku nĩ ngito, ngoo yaku ĩ na itau, ngoo yaku wĩw'a ndũũmanya ũndũ maisha ala ũkwĩkala, thayũ ũla ũkwĩkala ti waku. Wĩw'a ve vandũ vena kĩlĩso, wĩw'a ve vandũ vena mũng'ang'ano, wĩthukĩĩsye ti ũndũ ũnailye. Na ndwĩsĩ kabisa nĩkyo kyendee, nĩkyo kĩtumi natũmwa vaa nĩ Ngai wa ĩtunĩ, nĩneene naku. Kana ĩũkũlanw'a kwaisw'e ata, ĩkũlanw'a ũndũ ũla ĩtw'e kwasya. We ndwaauma vala waumie, Ngai ndaaĩtĩkĩla ũsyawe wĩkale mathayũ ma kũng'ang'ana, kana mwĩkalĩle wa kũng'ang'ana. Ngĩneena ũũ nĩnĩsĩ kana kwĩ andũ makwanĩisw'e mathayũ. Kuna watu wamebadilishiwa maisha. Yani, ũndũ wa expectia ndoto syaku, ũndũ ũla wĩsoma, wĩambĩa class vala wambie kwasyawa, maono kana mũpango ũla waĩ na Ngai waku, ve vandũ wookie wavĩtũkana. Na nĩkyo ũmũnthĩ ũũ ngwenda kũneena ndeto ya ũathimo wa w'o, true blessings, baraka za kweli kutoka kwa Mungu mwenyewe. Ũathimo wa w'o, ũndũ ti kĩla ũathimo nĩ ũathimo. Angĩ nĩmatonya kwĩta makwene ndo kũathima, kumbe makwete thĩna. Mũndũ nĩ kũne kĩndũ, lakini kĩndũ kĩĩ waũnenge, kumbe kĩkaũya na kĩya syĩndũ syonthe ila syaku. Nũtonya ũnengwa mũthĩnzĩo kwa ngelekany'o ta alũsinĩ, na mũthĩnzĩo ũsu watwaa ila indonĩ syaku, kana ila syĩndũnĩ syaku, inaenda kuharibu zile ziko pale. Na mũndũ ũũ akwĩie, "Ninakubariki," kumbe sio baraka, ni baraka. Na ũmũnthĩ, nenda tũsisye maandĩko matheu. Tũtanaendeea, kavu kwa, twĩsoma ĩvukunĩ ya Mwambĩlĩlyo, kana Genesis. Ĩvukunĩ ya Mwambĩlĩlyo, kana Genesis. Vena ripoti ĩvu ngwenda tũsisye. Ngĩnengane na kĩndũ kĩĩ ngwĩw'a kĩna ũito nthĩnĩ wa ngoo yakwa, nĩkwĩthĩa tũkĩthi ũmina kĩvĩndĩ kĩĩ, nĩtũthi ũvoya na mũndũ. Na nĩnĩsĩ Ngai nũkũthi kwĩka nesa. Ĩũkũlanw'a ũla waanangie mũsyĩ wenyu e thayũ kana nde thayũ. Yesũ Klĩsto e thayũ. Haijalishi ũla watiie akũvungĩa vala waũvingie, mbisũ ĩsu mekĩie mũsyĩ wenyu. Yani mũkĩlaa o mwĩsyoka. Maũndũ syathĩ sya wavo syathĩ syaanĩĩa, promises which are never fulfilled. Yani you are almost there but you are never there. Ve maveva mekiswe na ndwĩsĩ na una bidii, mũliosoma nao, ala mwasomie namo me atũa mbee waku. Na kyaĩ nĩmaũsindaa mwĩ kĩlasinĩ. Lakini wasisya ũkĩsa kwĩthĩa wewe unatia bidii. Ona saa ingĩ nũthũkũma, yes. Na wakwata mbesa syĩkũũtethya. Kana wawa kĩndũ kĩkũũtethya. Nĩtũmĩtwe vaa nĩneene naku kana kwambĩĩa oyu ve chapter kya maisha kĩũthi ũvingwa. Na Ngai ethĩa avingũe chapter kĩngĩ. Ethĩa nũĩkĩĩaa kana kwĩ Ngai ũtangĩĩaa andũ asye amen. Mbivilia yasyo ĩvukunĩ ya Mwambĩlĩlyo, kĩlungu kya 49. Ethĩa nũkwandĩka. Genesis, Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, kĩlungu kya 49. No tũsome, wasoma mũsoo wa mbee mpaka wa mũonza, twona habari kana report ya mũsee ũmwe wetawa Yakobo. Yakobo, Biblia yasya kana eetie syana syake, eetie ũsyao wake, na kĩĩ nĩ kĩndũ ngwenda twakwatany'a nũndũ twendete ũvingwa sukulu kwambĩĩa, masukulu mendete kũvingwa kwambĩĩa ũnĩ. Na katika wiki ũũ w'onthe masukulu mevingwa, vena syĩndũ sikwenda ũneenewa syana. Na no mpaka mwĩthukĩĩsya mũsyai kana mwanafunzi ũnziĩsye, wĩthukĩĩsye na ũkĩelewa kana katika kĩpindi kĩĩ andũ mevingĩte, ti kĩla vandũ vonthe mwana waku ũkũlika, kũa sukali, kũa kavelemende, kũa kĩndũ ũkwathimawa. Ona angĩ mamũnengaa kaindo thi wae, maybe nĩ ka kũmwovya. Ve andũ aingĩ mũno nĩ ma kũmwovya. Ve andũ aingĩ mũno mekalaa maisha matemo. Kana kaisoma ke koĩ mũno, na kaĩ ũkovikĩa mũtiani wa mwisho kaivalũka, kana kaikwata mũtiani mũsyĩ nesa, lakini wĩa nĩwaie. Nĩkĩ? Ve ndeto sineenawa na andũ itenzyo. Ti onthe masiasya mũũnda waku methĩa na kĩelelo kyaw'o. Ti onthe masiasya mbũi syaku nĩ nzeo methĩa na kĩelelo kyaw'o. Ti onthe masiasya nyũmba yaku nĩ nzeo. Ti onthe masiasya wĩ mũseo. Angĩ nĩ kũneenea sula wĩ mũseo kũituka ũkambĩa ũvĩndũka. Ũthi ũkambĩa kuma makũndũ. Ũkambĩa kũwaa mana. Ĩthukĩĩsye maandĩko ũndũ mekwasya vaa. Biblia yasyo, na Yakobo eeta syana syake asyathime kana aitavye kĩla kĩkethĩwa ũnĩ. Soma Biblia yaku. Kĩswaili, Kĩkamba, Kĩsũngũ, kĩla ũlũka ũkũelewa. Soma nesa Genesis 49, mstari wa mbee kũvika wa kana. Biblia yasya, na Yakobo eeta syana syake, aitavye kĩla kĩka happen in future. Aitavye kĩla kĩka happen future nĩ kwambĩa ũnĩ. Yani, na maandĩko aa yananitia moyo sana. Na ĩla wambĩĩe, eetie mwana wake wa mbee, ũla nĩ Rubeni. Amwĩa, "Rubeni, wĩ ũsyao wakwa wa mbee, vinya wakwa w'onthe, akili syakwa syonthe." Ĩndĩ ve ndeto waneenie vuvu yaĩe Rubeni, mbaka Ruben wesa kwĩtha nde vandũ ithyĩ ona ndemila ona vanini. Mũsoa wa kana asya, Ruben wĩ mwana wakwa wa mbee. Nĩndonya ũlea kwĩta ũ mwana wakwa wa mbee, firstborn, ũndũ mũmwĩtaa kwenyu, lakini nenda welo, nĩkyo kĩtumi nasya wĩsomea Mbivilia. Ndũkatulĩa. Kĩsũngũ yasya, "Unstable like waters, you shall never excel." Kiswahili yasya, "Kama maji, yani umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu." Kĩkamba kĩasya, "Ndũkaĩla na ndũkethĩa na ũnene." Eka tũngamĩle ũvu. Mũndũũme ũũ etwa nĩ ĩthe katĩkatĩ wa list ya syana ila ingĩ. Na aneenewa syĩndũ mbingĩ. Ewa, ona weeka ata ndũkaĩla. Ona wasoma ũsome mbiti kaka, ndũkakwata wĩa, kwa mfano. Na nĩkyo kĩtumi kwona ũmũnthĩ ũũ twĩ na andũ aingĩ mũno, wasisya mũndũ ũsu ena bidii, wamũsisya nĩ mũndũ very smart. Ndeto ĩno ĩonania kana ti onthe maũtavasya syĩndũ methĩawa mayũtavya syĩndũnĩ nzeo. Paa nĩ, yani, imagine, ũũ nĩ ĩthaa mũndũ. Ĩĩ ĩkwony'a nĩ mũndũ in authority, nĩ mũndũ ũtonya kũneenea. Na nenda kwĩa mũndũ w'onthe ũtonya ũneena ndeto ũkilĩtye, no akwathime wathimo ũte wa w'o, fake blessings, kana akakũlaani. Hiyo inamaanisha your life is stopped. Your progress, yani kũendeea kwaku nĩ kwongamw'a. Nĩkyo ũkwona mũndũ ũtonya kwĩthĩa wambĩĩa business yavika vandũ, na yavika vandũ vala ũnakwata mbesa sya ĩla business siũngama. Nĩkyo ũkwona ũtonya kwambĩĩa mwako kana wĩa, na wavika vandũ, na ũkavika vandũ ũkethĩa nũũngama. Pokyo mũndũ asya nĩwatata kwambĩĩa nĩwavika vu, lakini ndũkamina. Nĩkyo ndeto ĩsu nĩmĩkwatanie na ndeto ĩĩ ya mũndũ ũkwĩtwa Ruben. Ruben eiwe nĩ ĩthe wĩ mũseo, wĩna vinya wakwa w'onthe, nĩ wĩ mwanake, nĩngwendete, lakini ndũkaneneva. Wĩsisya ũkĩsa kwĩthĩa mũndũ nũandĩkwe wĩanĩ. Andũ mayũka mayandĩkwe ĩtina waku, mainenevw'a. Wĩtiwa vu mũsala no ũla ũmwe. Wĩthi ũyũ wa ng'ombe mũsyĩ na kala kamũsala kaku, ĩla ng'ombe ĩlĩ ũsyaa kana ing'ewa ũtukũ. Yani maisha yako kuna mtu alitumia ulimi akaisimamisha. Na nĩkyo kĩtumi ninasimama hapa kama ta mwĩtĩkĩw'a mauta wa Ngai, nĩneene ndeto ĩ thayũ, thayũnĩ waku kana syĩndũnĩ syaku ila ata syakwamie. Biblia yasya mũĩkĩĩo ũkaa kwa kwĩw'a na kwĩw'a kuma ndetonĩ ya Ngai. Haijalishi umesikia wangapi wakisema hutafaulu kwenu. Haijalishi wĩw'ĩte meana ata mayasya inuka lakini utashuka. Haijalishi ya kusema walienda tauni lakini hawatarudi. Haijalishi ni wangapi walisema, ninakuja kupanda imani. Nũkĩte kuinua mũĩkĩĩo waku. Nũkĩte kũthoa na kuja kuichokoza na kuja kuikoroka kwa neno la Mungu. Sisya andũ ala mwambĩĩe masomo namo. Sisya andũ ala mwambĩĩe mwako namo. Ve mũndũ ngũneena nake vaa, ũkilasyo ĩvinda fulani yavika, ũkĩw'a ũwau fulani wambĩa wĩthũkũma, noyũka kwĩw'a, ũkĩw'a mũsyĩ indo syenyu nĩsyalika mũũndanĩ wene, syaya mũũnda wene. Wĩthũkũma, wĩũka kũkwata mũsala, ũkĩw'a vena mbesa syaie kambuninĩ, wĩtilwa. Yaani kuna mtu aliwekea kiwango, akasema hapa mtapita, lakini nũkĩte kũla wĩ. Wĩthĩe ũkalĩte maisha ta asu ma Ruben. Wĩthĩe ũkalĩte maisha ma kũng'ang'ana. Wĩthĩe ũkalĩte maisha ma kwavosya nthĩ. Ũsomee wĩa fulani, lakini ndũthũkũmaa. Nĩkwĩtha ve mũndũ wosisye na woi wake wa metho, na fitina syake sya kanyw'a, na syĩndũ syake sya kĩla mũthemba. Nũkĩte kũla wĩ ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Kwasya Mbivilia yasya atĩĩ, kĩla ũĩmĩ ũkakiri kana ũkaneena, na kĩla ĩilu ĩkatũlwa, kwasya Yesũ nĩ mũsumbĩ. Kũyũkũlanw'a wĩ va, wĩ sivitalĩ va, vau ũtokĩla. Kũyũkũlanw'a nũũ ũla waisye ata. Osa kyuu kyaku ũvĩtĩte aĩ nzĩa nzĩ. Osa visa yaku katika status ayo ekĩa vandũ. Osa visa yaku katika video somewhere na amĩvitha vandũ. Na maisha maku ya mavithwa. Bahati syoka syĩkwĩthĩa. Maũndũ maseo moka maikwĩthĩa. Nĩasya nthakame ya Yesũ Klĩsto, Mwana wa Ngai ũla wĩ thayũ, nũtonya kumya vu makwĩkĩie mbisũ isu makũkunĩkĩie. Kana andũ maineena ndwĩw'ĩkaa we. Wekala ũu ta wauĩwe, wĩkala ũu ta wakũnw'e na mũthĩ. Nũkĩte kwasya ndeto ya Ngai ĩna vinya wa kũthaũkya. Nĩkĩ? Ĩthukĩĩsye maandĩko nĩmekwasya Ruben ekala maisha asu. Na ve kĩndũ ngwenda ũkwatye. Ti Ruben tu. Nĩ Ruben na ũsyao wake. Nĩkyo kwa Mbivilia ĩneene, nũtonya kwĩthĩa wĩ mũseo, inyaku nĩ mũseo, ĩthaku nĩ mũseo, lakini ũmae waku, kĩndũ kĩla kĩmũthĩnasya vu, kyesĩle ũmaenĩ waku. Na yu syĩndũ isu syumanĩtye mũsyĩ, nĩ vinya wa mũthanga, nĩ vinya wa kĩmũkauti, kĩtofu, shida ya kĩtofu. Mimi sitaki niongee mambo mingi, nũndũ my time here iko limited. Ndina nongee ndeto mbingĩ, nĩndoneena ndeto ĩmwe, kana as long as wĩ thayũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, expect Mungu afufue ndoto zako. Ala mathikie na makwata ndata yaku, ve andũ ndaa makontrolĩte. Nĩwakwatiwe vandũ. Wĩ mũseo mũno kwa kũtaa, lakini kwaku nĩ vathũku. Wĩ mũseo mũno kwa bidii. Yaani kila kitu chako kikikuja kutokea ni lazima ung'ang'ane zaidi. Ethĩa nĩ kwongana, no ũtatĩte ũkongana. Ethĩa nĩ kũneena chochote na kya ũvũngũ, tondũ Abraham aneenie avika kwa Egypt. Asya mũka ũũ Sara, ti mũka, asya, "This is my sister." Ethĩa no kũkengana, nũkenganĩte. Lakini hakuna kitu imefanya kazi. Nũkĩte kũla wĩ na ndeto ĩmwe kana good news. Kavwĩkwa ĩvuku, mwĩao ũũ nĩwekĩiwe, kasi ĩvuku yaku ya, kwĩkwa Mbivilia yaku ĩvuku ya kũtũngĩlwa kwa mĩao. Ĩvuku ya ũtũngĩlwa kwa mĩao, kĩlungu nĩ kya 33. Twoona ripoti o ĩsu, ripoti o ĩsu, o ĩsu, o ĩsu ya mũndũ ũkwĩtwa Ruben. Nĩtũkwona mũndũ ũngĩ ayũka kũvĩndũa, kũvĩndũa, yani, paa ĩtwa kũtũngĩlĩlwa. Kũtũngĩlĩlwa kwa mĩao nĩ kana ve mwĩao wekĩtwe nĩ Ruben, wekĩtwe nĩ Yakobo. Na nĩtwĩle kũia atĩ kwĩ ũkũlanw'a nũ ũla wekĩie mĩao. Mũndũ aneenie o kĩndũ vau wĩanĩ, wakulĩlwa o vandũ vu businessinĩ. Na ndĩsĩ nĩkĩ ngwona mũndũ, yani, umejaribu kujenga, lakini imeshindikana. Ĩndĩ ĩkĩĩa kana nũthi kwaka, syĩtwanĩ ya Yesũ Kristo. Ĩkĩĩa nũthi kwaka. Ĩkĩĩa nũthi kwaka. Nĩona mwaitũ wĩna thĩna mwingĩ mũno. Ukiwaza tu vile umeng'ang'ana kusomesha wale watoto, methoi maĩkaa kwĩtĩka. Na tiai mwana ndena wĩa na wĩa mũseo. Lakini mwisho wa mwei ũkĩte ũthela wĩw'aa onekie kĩlabu, akasyoka nyũmba mbesa syathela. Yani, unasikia tu, unasikia. Na woka ũmwona saa ingĩ, wĩona nĩ mwana mũseo, lakini nenda kwĩa atĩ alibadilishiwa maisha na mtu fulani, na maisha yake ikapewa mwingine. Ethĩa nũkwĩkĩa Ngai ũla wĩ thayũ, Yesũ Kristo, Mwana wa Ngai, ũla wakwie paa mũsalabanĩ atanamba ũkw'a, asya, "Eloi, Eloi, Eloi, lama sabakithani." Aĩa, ndwaĩle kwĩa. As long as Yesũ nĩwaĩie, ndwaĩle kwĩa. Nĩwatesiwe, akũnwa mũsumalĩ wa inji 6 kw'oko paa, akũnwa ũngĩ wa inji 6 kw'oko paa, na akũnwa inji 6 maaũ. Neekwa ngovia ya mĩw'a, nthakame yetĩka, na ĩla nthakame yatũtangĩĩa. Yesũ nũtoetye kũtangĩĩa mũsyĩ waku, nũtoetye kũkĩlya syana isu syĩ vala syĩ, angĩ maumie mũsyĩ myaka ĩvasa, na ndwĩsa akasyoke ndĩĩ. Mwaitũ wanenganie mwĩĩtu waku vandũ atwawa, na nĩmalĩle na malĩ. Nĩkwĩsa kwĩtha vo ĩsele ya kĩla nĩla ũvuvu, yasya i syana syaku nĩwasomethya, nĩwasya nĩwasomethya syĩkaũtethya. Nũkĩte na ũvungũo wa ĩtunĩ, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Kristo, kũvingũa kĩla kyavingũe naoi, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Kristo, kũvingũa kĩla kyavingũe nawe, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Kristo. Na ndata yaku nĩkũthi kwakana ĩngĩ, haijalishi, ethukĩĩsye, kyonthe kĩ matukũ ma ũseũvya, kĩ matukũ ma ũthũka. Everything that has a manufacturer's date has an expiry date in the name of Jesus. Walikufunga zaidi ya miaka 10, wamekufunga zaidi ya miaka 20, inawezekana leo ni mũthenya waku wa ũvingũa. Ĩthukĩĩsye kũtũngĩlwa kwa mĩao, ũmbĩ kwasya mũstari wa kĩlungu kya 33. Kũtũngĩlwa kwa mĩao, no ũsome. Nũndũ isaa siũmbĩtĩkĩlya mũno, lakini no ũsome. Wenda, nũndũ nĩw'a nĩkuĩte mũio nũndũ waku. Ndyĩsĩ wĩva, lakini nĩw'a nĩkuĩte mũio nũndũ waku. Nakwe masyĩtwa makwa, maybe no ndũvingwa, nĩtwa Apostle Paul Kĩatine. Kuma kanisanĩ wa Victory Breakthrough Center kana VBC, vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Embakasi Tasia. Wenda zaidi, wĩna mwama, namba yakwa nĩngũnenga. Wenda ũkũna simũ, wenda SMS, ũndũ ũkwenda. Na twĩneena zaidi. Nĩkwĩthĩa nasikia ninaumia nikiona ukiumia. Ni chombo cha Mungu. Na ĩla Ngai wandũma vandũ, Veva Mũtheu ambĩa enda wĩkona, na ngĩthĩa kĩndũ kĩ ũndũ kĩilye, na Biblia nĩnenganĩte ũsũngĩo, nĩnonete Ngai atethya ingĩ, nasikia machozi. Maybe nose namba yakwa ndikese kũlwa, ndanamba kũnenge, ndanamba kũmina, 0721 741 710. Namba ĩsu nĩyo ũtonya ũmbikĩa. Ethĩa nĩ mboya ũkwenda tũvoye simũnĩ. Ethĩa ũndũ ũtonya ũvika kanisanĩ ũke. Ve maũndũ amwe mwĩĩtu asa na mwana asa mataendaa nĩ mboya peke yake. Ve, sisya Biblia, Ana. Ana aliomba sana. Ana alililia Mungu sana mpaka etwa mũlevi. Lakini vavikie vandũ, haleluya, anenewa nĩ mũũme na mwĩw'e kana we ũnyw'ĩte mpaka kuma saa 3 sya kĩoko. Lakini mama yule alikuwa mtafuta Mungu. Ĩndĩ ĩvu yake yaĩ ĩvunge. Wĩ mũndũ mũseo vyũ andũnĩ, lakini ve syĩndũ syaku syavingiwe. Na Hana avika vandũ ya Ngai, nĩnĩsĩ nĩwĩkaa nesa. Ĩla ũyũ ũvikĩa kumya nthoni mũsyĩnĩ wakwa, ĩvunĩ yakwa ĩĩ nĩkue mwana, ngamũtũnga. Nĩw'o ngũkwĩa atĩĩ, ve syĩndũ imwe ona ti mboya ikwenda, sienda ushauri. Syĩndũ imwe sienda directions. Na ndio niko hapa kama chombo cha Mungu, kama mpakwa mafuta wa Mungu. Ĩthukĩsye Kumbukumbu ndikwasya 33 yasya, na ũũ nĩw'o wathimo ũla mwose mũndũ wa Ngai. Ndiũkĩte kũla wĩĩta your brother. Ndiũkĩte kũla wĩĩta your pastor. Ndiũkĩte kũla, nũkĩte ta mũndũ wa Ngai. Kwasya atĩĩ, ũũ nĩw'o wathimo ũla mwose mũndũ wa Ngai waneenee ila syana sya Israeli. Biblia yasya, the 12 tribes, watoto wa Yakobo, wale watoto. Na ndio niko na msingo ya kwamba mama, syana syaku itanasyoka sukulu, this time, tafuta vile zitaombewa. Mantha ũndũ ũla syũneenewa wathimo. Watoto waneenewa baraka. Maana sio, this time wamefunga 2, 3, 4 weeks. Kuna vitu nyingi sana zimetendeka. Unaweza pata mtoto ameenda shule na badala afike kwa shule, ayaye ya town. Ni kipindi cha kuinua Mungu, maana the world is evil, lakini Mungu bado yuko. Mungu anjaenda safari, Mungu anjalala. Hii mbingu itwĩ ĩna Ngai. Biblia yasya atĩĩ, na ũũ nĩw'o wathimo ũla mwose mũndũ wa Ngai waneenee syana sya Israeli. Na mũsoa wa 6, yasya atĩĩ, Rubeni nekale thayũ ndakakw'e, ĩndĩ andũ make nĩmethĩe me anini. Ĩkĩkwĩa ata? Ũndũ Mbivilia ĩkũneena vaa yasya atĩĩ, Rubeni nekale thayũ. Ũla Rubeni wĩw'e ndakaaĩle. Ũla Rubeni wĩw'e nĩ ĩthe ndũkaĩ vandũ. Nenda kũkwĩa ona sub chief, as long as e ĩũlũ waku, nĩ ũkũũngamĩsya thayũ. Mwalimũ nĩ ũkũũngamĩsya thayũ. Inyaku nĩ ũkũũngamĩsya thayũ. Mũndũ yoyote waneenie kĩnyume, asya ũndũ ũla ũkwĩka wĩkaaĩle, ona wĩu wonengwe wĩkakũtethye, ona watwawa ndũkaendwe pau, ona watwaana ndũkaendekane pau. Kyonthe kyaneeniwe, na wĩthĩa nĩkĩkũlea, nũlewa nĩ vaati, nũlewa mpaka nĩ mbesa, nũlewa nĩ mali, nũlewa na andũ. Weevasw'a nũũ aiũlea, weevasya mwĩĩtu ũisyoka wĩmũlea. Yani, kuna mahali vitu zilienda vibaya, lakini nimekuja leo kusema, yule yule Reuben, wewe, wewe, ambayo syĩndũ nĩsyoleile, wĩna thĩna wa itheka, nũndũ ala maĩ mbee waku nĩmakũvene itheka, nũndũ ndwĩ na andũ ma kũtetea. Nĩpata kanyw'a wa Ngai, ngĩkwĩa kana ve Ngai ũteteaa ndiwa, ve Ngai ũteteaa andũ make, ve Ngai ũkitĩaa andũ make. Mwĩkwatye Yesũ ũsu ũmũnthĩ ũũ. Haleluya! Nina furaha sababu kuna mtu vita zake zitaenda kuonekana zikiisha. Kuna mtu mahali aliwekwa, hiyo nyungu itaisha. Ve mbisũ syũyũtilikanga, ve mĩnyololo ĩkũyũtilikanga. Ĩla Rubeni wanenewe nĩ Musa kana Mose, Biblia yasya atĩĩ, Mose mũndũ wa Ngai okĩlya moko make na atulya ndu mbee wa Ngai, athime syana sya Isilaeli. O tondũ ngwĩw'a Ngai ekĩte nthĩnĩ wa ngoo yakwa, wiki ũũ kũthi ũvoya syana syonthe ila syũvingũĩwa masukulu, kũthi kũsyathima nĩ syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Ala mĩwe mavika sukulu makawaa saa sya mũtiani, maikawaa kwambĩa ũmũnthĩ syĩtwanĩ ya Yesũ. Ala mĩwe mai sukulu mwalimũ esomethya makethĩa mayombosya. Ũndũ ve syana mwalimũ esomethya iyombosya, na kana mwana kakome kaikakoma. Nĩkĩ nĩ ĩimwe yalikilwe? Nĩ kenda ndata ya kana kau, kana star of that child, wĩthĩe ndĩkokĩla vandũ. Nĩenda kwasya kwambĩa ũmũnthĩ ũũ, nĩsukuma kwa mũĩkĩĩo, ndeto ya mũĩkĩĩo thayũnĩ waku. Nĩsukuma ndeto ya ũthayũũkyo thayũnĩ waku ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Numa mwai woi w'onthe, ala mavoavoie syĩndũ mayananga, na mananga maũndũ maku na nyũmba yaku. Haleluya, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Nawe ũnzisye na nĩwanangaa mĩsyĩ ene. Ngemu inageuka, mpira nũyũkekwa, kutangulia sio kufika, umeroga watu wa wenyewe. Chunga sana, tubu kuanzia leo, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Nĩ syana ta sya andũ wanangĩte. Yu nĩ ĩvinda yaku, ũthi ũkakeũke, nĩkwĩsa kwĩthĩa Ngai nũkwĩkũkũna kĩvoko. Nũkwete syana syene, wakũna visa wĩthi kũtwaa kũla ũtwaa, wosa mavalũa moo wĩtwaa kũla ũtwaa. Ah, mwoi na mũndũ mwe nĩ mũndũ na sister yake. Malaika wa mbingu na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu nĩ kĩndũ kĩmwe. Na nũkĩte vaa as an agent of heavens. Nũkĩte vaa ta ngwatanĩo ya ĩtunĩ, kwasya kana kĩla kyenyu ũsova nĩkyo yũsova. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo kwa ala mekwĩkĩĩa. Mose asya atĩĩ, eka Rubeni ekale thayũ, na andũ make maĩthya me anini. Ngĩkwĩa ata? Kĩkwĩa Mose, Ruben ovetwe we na ũsyao wake. Nĩkyo wonaa nũtonya kwĩthĩa kĩndũ kĩla wĩsĩle kyesĩlwe nĩ nyaku. Kũtwawa wĩsyoka. Atwaiwe na asyoka. Maybe ũsũe. Na vayaumĩla mũndũ wa Ngai akwasya, "Nimekutenganisha na hizi vitu." Wakwatie D wĩ sukulu, mpaka syana syaku ikwataa o D. Vayaumĩla mũndũ wa kwasya, "Wacha tuwatenganishe hawa." Nimetumwa na Mungu. Luka kĩlungu kya 4, mũsoa wa 18 yasya, "Veva wa Ngai e ĩũlũ wakwa, nũndũ nũmbĩtĩkĩsye mauta kũneena wĩtĩkĩlo, nũmbĩtĩkĩsye mauta kũvosya mataifa. Amenimwagia, amemimina mafuta kwangu kunena neno iliyokubalika. Nasema ukubalike. Kilichokukataa kikukubali leo. Utajiri ukukubali leo. Ũvosyo ũkwĩtĩkĩle suo. Wa waitho wiki ũngĩ waie kya kĩwa kya kw'oko, kĩ kĩngĩ kĩwaie kya kũũ. Yani, unatoka ugonjwa hii, kitanda hii unaenda hii ingine. Hiyo laana ivunjike leo. Laana ĩsu ĩtilĩke suo, laana ĩsu ĩkwathũkangie suo, yathũke syananĩ syaku suo, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Ĩũkũlany'a nũũ ũla wakwĩkĩsye, ũndũ ve mowau ma kwĩkĩsw'a, na ve mowau ma kwĩete. Biblia yasya, Mose asya, "Reuben, aish, ndina time, lakini nataka nikupatie nafasi. Wĩtwae nzama, wĩthukĩĩsye ndeto ĩsu na mĩthima, wĩe Ngai atĩĩ, 'Nĩnoka mbee waku, na ngĩthi ũmina, nĩenda kũthi ũvoya syana sya sukulu.' Ethĩa wĩna kana kosyoka sukulu wikinĩ ũũ, ethĩa wĩna, ona ethĩa niwe ũsyoka, nũndũ ti lasima ethĩa nĩ kana, ũtonya kwĩtha wo college. Nĩ kenda ndũkathi kũthi kũsyoka sukulu ũsyoke wĩnũke nĩ mowau. Kana valũa ila ũkwata vaa wĩthe syĩkaũtethya. Wiki ũũ nĩngwenda ũvoya, na nĩngũthi ũvoya vaa on the screen, nĩngũthi ũvoya. Lakini nĩngwenda namba ĩsu naũnenge nũseo ngũnĩe, tũvoye na syana syaku. Ethĩa nũkwĩkĩa kana kwĩ Ngai ũsũngĩa mboya na kana nĩ mũtũme vaa nĩ Ngai. Ethĩa ndũkwĩkĩa, usichoke bure. Lakini ethĩa nũkwĩkĩa, piga hiyo namba. Nasikia kama mtu wa Mungu kubariki watu ambao wanarudi masomoni. Nasikia kama mtu wa Mungu kunenea watoto. Na hii itaendelea mpaka ibada itu numĩte vaa nendete ibada. Na ibada leo ni kung'oa kile kiliwekwa na wachawi kwa watoto. Mchawi anaweza kuwa ni jirani, alimpa chakula, mtoto akifika shule anaanza kutapika ovyo ovyo. Anengwa lĩu wa sukulu anatapika ovyo ovyo. Kuna baraka Mungu ameweka kwa kichwa yangu kwa ajili yako. Namba ĩla ũtonya ũmbikia nayo kwa maombi, kunipigia SMS, WhatsApp, namba yangu ni moja. 0721 741 710. Ukipiga hiyo namba, wakũna namba ĩsu nĩngũthi kũvoya. Na ndio ushauri ũndũ vatonyeka. Vai ũkũlanw'a vaasa va wĩthĩe wĩ Kitui, Kanzikũ, wĩthĩe wĩ Mombasa, Kilifi, uko wapi, ona popote ulipo, ukinipigia tu, kama vile mbingu unaona iko mbali, lakini Mungu ako nasi. Nitakuombea na Mungu anatenda wema. Maybe uko hapo na ndũnatangĩĩwa. Kana ũngamĩle bu, nasimamisha hapo. Mimi nasimamishia hapo. Nataka tu nikupatie matangazo mawili. Twĩ vaa Nairobi, Embakasi Tasia. Kĩla Jumanne na Alhamisi nĩthĩaa kũvoea andũ. Na saa ingĩ ti lazima niwaombee. Kuna maombi si lazima ya, kuna shida sio lazima uombewe, ni kushauriwa. Lakini hiyo ni siku yangu nimetega kusikiza watu wanasemaje, kwĩsĩla simũnĩ kana kwĩkala nthĩ. Namba ĩsu nĩyo ũkũna. Lakini tũtanathi kũ kwa asa, nenda kũvoya ũtangĩĩo. Maybe nĩwasyokie ĩtina. Maybe vena kĩndũ. Tũtanamba ũvoya mahitaji, nenda kwamba kũvoya ũtangĩĩo. Wĩ vala wĩ, ilĩla kw'oko kũmwe kĩthũi kwaku, asya, "Mwĩai Yesũ, nĩneew'a ndeto yaku, na nĩ mwene naĩ. Ndekee naĩ syakwa. Mũthenya wa ũmũnthĩ, nĩnaumbũla syonthe. Vuta ĩsyĩtwa yakwa ĩvukunĩ yaku, na ũyandĩke ĩsyĩtwa yakwa ĩvukunĩ wa thayũ na tene na tene. Nĩnatangĩĩwa. Satani, ndwĩmbona ĩngĩ, syĩtwanĩ ya Yesũ. Amen." Ethĩwa nĩwavoya ndeto ĩsu, mantha kanisa ĩla ĩ vakuvĩ naku, ĩna kĩla weew'a kĩtuma ũvandĩlĩka, enda vu, na wĩneena na mchungaji ũmwe nũtangĩĩwe, na wosa namba yakwa ũnengane nake, nĩneene nake aũpokee, na nĩnĩsĩ Ngai nũkwĩka nesa. Wĩna vandũ va kwalasya wĩ mũwau, wĩna thĩna wĩ naw'o, nataka unguse screen yako, gusa TV yako, nataka kuombea mahitaji, nataka kuombea, before tuombee watoto, nataka kuombea mahitaji. Unahitaji, wĩna mbũi syaku syaie ve kĩng'ei kĩkũsumba, ũitawa ũtukũ nĩ maimũ, ũvwao ivoko, wĩsaa wĩa mũsele, ũkethĩa wĩa kĩthangathĩ. Nenda kũvoya ũkombole. Inawezekana kupitia hii TV leo kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, we wĩ Ngai mũseo. Nathũkĩa ũvosyo, nathũkĩa ũvosyo, nĩneena thayũ. Ũndũ Mose wokie ũneena thayũ kũla kwĩ Rubeni, naneena thayũ kũla kwĩ mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya e vala wĩ. Nakemea mowau, nĩnamananga, namalaani syĩtwanĩ ya Yesu Kristo. Naneena ũvosyo, we wĩ kĩtandanĩ, ũkĩla kũku kwemia ũkũnzũka na kũkũnzũanĩa. Syĩtwanĩ ya Yesu Kristo, pokea muujiza wako, osa kyama kyaku wĩ vala wĩ, syĩtwanĩ ya Yesu Kristo, wasya amen. Amen. Nataka kuombea watoto. Nenda kũvoya syana. Ethĩa wĩ na kana kosyoka sukulu wiki, kana wĩ mwene wa vandũ ũsomaa, wĩthĩa ũsomaa 2 hours per day, wĩthĩa ũsomaa wana, wĩ mũsomi, wĩ vandũ. Nũndũ saa ingĩ, wona wĩa mũseo, lakini jaribu ufadhe, jaribu ku advance. Rudi shule. So, watu wa aina hiyo, usiseme watoto wale, soma. Hata mimi leo hii ninasoma. Hata mimi ninasoma. So, nataka kuombea wasomi. Na wasomi nĩ andũ ala yu, wĩthĩe wĩ mzee, wĩthĩe wĩle hata ukirudi shule unaitwa mwanafunzi. So, nataka niombee wanafunzi wote ya kwamba kile unasomea kitakusaidia. Usije ukasomea journalism, lakini wewe ukuje kuwa dereva wa lori. Mungu akulainishe barua zako zikusaidie. Shika screen yako, tuamini pamoja, ukienda kurudi. Na ninasikia kabisa kuna watu, nimekupea nafasi, unaweza nipigia, tuombe special prayer. It's not really special prayer, but tuombe na wewe na watoto wako ukiwa kwa nyumba, maombi ya kufungua shule. Hebu tuombe hizo. Bwana Yesu, Mungu wa mbinguni, ĩsyĩtwa yaku nĩyũkĩlw'e, nĩnaneena ndeto yaku. Na nongama vaa ta Mwose mwĩtĩkĩw'a mauta, nongama vaa ta mũthũkũmi waku kwasya kĩla kyonthe kĩnaneenetwe wiki ũũ syana syĩvungĩte, na ala manangĩaa angĩ thayũ, nĩnakyananga ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. O tondũ Yakovo wookie asya, Rubeni ndakaaĩle na ndakaĩthĩa na ũnene, na Mwose ooka asya Rubeni naĩthĩwa na ũnene, na Rubeni kuma vu maũndũ make mavĩndũka. Nĩneena kũvĩndũka kwa kĩla kĩndũ kyonthe kyaneenwa kĩnyume na kana kaa, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, kĩnyume na mwanafunzi ũũ, kĩnyume na syana sya mũsyĩ ũũ, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, nĩnananga maũĩ, mbisũ syonthe na isũva na ikavũ syonthe maaĩkwa, nĩnaikwatya mwaki wa Veva Mũtheu. Syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, nĩasya nĩmothi kwaĩla. Aĩ sukulu, wĩkĩw'aa mowau, metho kwambĩa kwalya, mũtwe kwambĩa kwalya, ĩvu kwambĩa kwalya, kwona kĩvindu. Nimetoa hiyo mapepo katika anga, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, Mwana wa Ngai. Ethĩwa nũkwĩkĩĩa, sya amen. Mwana waku eũka na ripoti nzeo next, the end of this semester, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Ngai nakũathime. Namba yakwa ya kũmbĩkĩa nyie, masyĩtwa nĩ Apostle Paul number 1, Kĩatine. Nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Embakasi Tasia. Ethĩwa nũkwenda ũtũtembelea, ũka Tasia, nũkwona vala twĩ. Namba ĩla ũtonya ũmbĩkĩa nayo kwa SMS, ũtonya ũkũngũnĩa. Na maybe ona wenda ũkũtũma o nthembo, nĩ 0721 741 710. Athimwa nĩ Ngai, na ũyona Ngai mũnene mũsyĩnĩ waku. Syĩtwanĩ Yesũ Klĩsto. Bye bye. Nĩnĩmwendete mũno. Athimwei mũno. Until next week, Mungu awabariki. Amen. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkony'a ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Siasa sya mĩsyĩnĩ. Mamlaka ni kama uhai, siku moja utakuwa hauna. Namea kĩndũ kĩndĩ kĩthũku ngaumangwa kũu mitandaoni, pepo mbaya. Lazima tuangalie mambo ya jamii. Lazima tuangalie the bigger picture. Wewe tengeneza kitu inaitwa Machakos Aid, si kuna USAID. Kile tunataka ni maendeleo kwa watu wetu. Nitahakikisha barabara zetu ziko sawa. Siasa sya Ũkamba. Ekai nĩneene Kĩkamba, mũtavye ũndũ ngwasya Wambua. Twĩenda ũkomania mesanĩ ntheu twĩke alĩ kwĩkwa alĩ. Ĩ, mũkona Mũthama asembete atũe kĩthũinĩ kya Kalonzo na kwasya, "Sawa." Ona akalalia atwĩle vaa ĩũlũ mbona ngamũtũngĩa kĩveti kyake nĩmwe kĩveti tĩkĩĩ nĩ seneta. Mbaka kyũũ kya Mũkamba Kĩsĩvo Nzaũ. Siasa sya Kenya. Akina mama wetu hawana maji, vijana hawana kazi. Personally, Raila never talked to me about nũkũyũkomana na Uhuru. But when it happened, nikasema, "Hallelujah." We need, like, a corruption, anti-corruption commission within the constitution. Sisi, we are hardworking, hatutaki handouts. Mr. President, even I heard you say you would be happy one day to see a woman president. Why don't you say it is Charity Ngilu? Ĩkũmbĩ ya siasa nĩ kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ati kase, makoti nĩ maũkova, nĩ kau kaitembea na makanzeti meso, kĩmanyi ndawa ya ũng'ũ, kamũndũ panzisa. Ndiasya mwonie kũu kwĩ mpaka swimming pool. Kũu nĩ kũseo kwĩ swimming pool mpaka ya syana. And I am your only, asya only. Ninye swimming instructor wenu. We nakwenda ndũkambĩle ũnzumbwa nĩ na family. Yu nĩwene nĩ na family, no yuko ũko nzumbwa. Yu nzumbwa nĩkĩ? Kũu ninye ndiya. Mbona kuye ngũmanthĩa mbesa? Mbesa sya ũkuma ĩndĩ. Ĩla ĩngĩ wambĩie ũu, woka walika lakini. Ona nĩ mũtumanu tigo. Kũu ĩ, nenda ũmanya ĩ, syĩndũ isu syonthe wandĩkĩte vaa ĩ, nũtetheeasya? Kũya kwasa nũkwona. Mbona nakuwĩsĩle na mũndũ atwĩsene kuma tene? Nye nona mũite. Ndĩanga wa situ. Twĩsĩ mbesa ndina syo, yeye na bidhi ngũkulia. Na nĩ Fuliza kwa, Fuliza, kwani welele, jau, Fuliza namba yaku ndwaĩ zote nzi. Nĩ wavĩndũie namba kana nĩ? Yavĩndũa namba, na namba, nĩ kũnea nĩkĩ ĩka mondi. Napokuja mweleze hitaji la kulu. Kwoou no nginya ngavoyea inyuĩ andũ makwa, ngevoyea. Nĩ kana tũkakinaa kĩthanze kũvo kũla tĩtembelete, tĩkaathimawa nĩ Yeova. Yu ithi ũvoya, ũtiĩte family yaku ĩsu ĩ mboya ya mũthemba mwaũ? Mbee ĩw'o ũendie tene. Mathaũ ma ũtuvya vaa ngũnĩte wa maingĩ, yĩia kasee, yĩia kasee, nũsu kasee, nũsu kasee. Nĩ kasee. Mũtũi nũmbĩtĩsya, simũ ĩĩ yaku nĩyosa nĩke ata? Ningĩ nĩyosa ĩ, nĩ kũĩve yakĩ? Kethwe mũsinga wa ũla nosie kwa Mũlemba, ndinesa kũĩva. Sukuma ii nĩnosie vaa kwa mĩtango, ndĩĩvĩte. Yu nĩyosa ĩ na vayĩkwata. Ĩko nĩsa kwosa, ngakũĩva kolona yathela. Kũkwata Skiza tune ya Deni na Corona, tũma SMS wandĩkĩte Skiza na yaatĩĩwe nĩ namba 5600238 na ũitũma kwa 811. Goshen Medical Training College, Thika. Ũka ũkwate course sya diploma na certificate sya Human Health Sciences, Applied and Social Sciences, Business and ICT na course sya Food Sciences ta Nursing, Community Health, Hospitality and Nutrition, Baking, Technical Skills ta Beauty Therapy, Business Management, Laboratory Science, Housekeeping and Laundry, Journalism and Media Production, o vamwe na Theatre Technology. Ndĩvi sitũ nĩsianĩĩe mũvuko waku. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩna syĩndũ sya kwĩany'a sya kũsomethya, na alimũ maitũ mavĩvĩthĩtw'e kũnenga mũmanyĩsyo na ũtũĩka ũla wĩanĩĩe na ũla ũkwendeka ũmũnthĩ. Wamina kũsomea Goshen, no wĩyĩandĩke we mwene, kana ũkatw'ĩka mũthũkũmi ũla ũkũmelelw'a mataa nĩ kambunĩ syonthe. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722799348 kana 0750264044. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. wakwa nĩweka nĩneene na Ngai, nũndũ mwa kyalo kĩĩ atevo nditonya. Matatwa maingĩ ala ngwona ũtukũ na mũthenya, ĩndĩ mwa kyalo kĩĩ ũtevo nditonya. Matatwa maingĩ ala ngwona ũtukũ na mũthenya, ĩndĩ mwa kyalo kĩĩ ũtevo nditonya. Nĩenda ĩvinda yakwa nĩweka nĩneene na Ngai, nũndũ mwa kyalo kĩĩ atevo nditonya. Nĩenda ĩvinda yakwa nĩweka nĩneene na Ngai, nũndũ mwa kyalo kĩĩ atevo nditonya.